Sente nyingi ezirikugambisa abantu ebihama n'ezashashwirwe kwombeka eishomero rya Kashagama Seed School kwonka zitakore murimo gwazo bwanyima ya kontrakita kubura yamara kutandika. Nga titunakumara mwaka purojekiti neyononeka, project manager yandibadde nga ekyo yakiraba dda. Ekitegeeza kiba kiri in connivance aba yakiraba naye nakora ki? Nakireka. Omu rukiiko orwaba rutebeekanisiibwe aba disiturikiti kurondoora sente ezi n'okuhiga kontrakita wa Palm Construction, ba kansara baakahukira abeebembezi ba disiturikiti kubashoboorora aha nshashura y'omurimo ogutarahweire. If he's having so many sites, that's none of our business. I think Mister Cow, may in one way or the other, we need to help you so that this man is not put on pressure, but we need to ask to advise him to do a needful for us. For us, we are not concerned about the number of sites, but we are concerned about our site here in particular. Project manager ayitibwe asooke atunyonyole omulimu ogwo gwakolebwa gutya era omuntu oyo yasasulwa atya, then bwe kiba kigaanye etteeka lyaffe liri lye twayisa, omuntu oyo asasule pulojekiti eyo oba addemu akole omulimu bupya. Yakola ki nga naye amanyi kyakola ki natugamba tanasasula. That's why twajja nayo recommendation nga tumanyi tanakola ki, kati ki yali atulimbira ki nti tanaba kusasula ate nga basasula dda. Okurugiirira aha makuru agariho nikigambwa ngu omurimo ogu gukaba guri ogw'okumara ameezi 18 ngu kwonka hati obwire bwahika rwagati hatariho kyombeko na kimwe kandi obwo baataireho akakiiko k'okucondooza. Kawo tukusabye oturondere owabera project manager wa project egyo, egyo enshonga neeza kugaruka omu komite oku tugijwekye gye tugirondere eky'okukora. The beauty with it is that the UGift team from Ministry of Finance and local government are around, and we have briefed them. Yesterday we had a meeting. We told them about that challenge, and they are saying they are taking it up so that they can also inform their supervisors. Gashakwa Sandeke William.